Hello everyone, good evening. Don atum non neli nasi do ma pulote non neli do ke lake pu Thekrajan dam tovar mate Singhason dam tovar nasi do. Anke dak pen hedi longnit pirthe chechar lapu jo. Jo. Hala longnit hithi lo dei don atum, anke hala thidi theklong hala, Sangti aduk jangklung ke National Highway lo. Motor cheleng atovar lo lake jo. Abang ke Singhason dam tovar lo dei jo don atum jo. Ha Thekrajan, Batlok, highway dam tovar lo. Jo. Ho, dak pen ko-an nangpaklang nangji ne dei. Pangso klop kili jo. Dak pen ingram chen man. Oh, lake langroi lo, lake. Oi, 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 ko. Oh, lake Siloni aroi lo, Siloni aroi. Ha? Oh, di dak pen di ho. Oh, hala bai Siloni aroi lo dei don atum, hala bai. Hala bai longnit hithi lo. Oh. Langmepik dak pen he.